Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa hono decor. Aji, bismillahir rahmanir rahim. ARSA Youth Union Mojlisor marka bol dustá ahbab, mon murubbi ekram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái ar Rohingya Musolman, añárar Maulana Fazul Ahmed sábe de asé 7 minit ekkán hotá raikké. E hotá anor fúniyum, hér bade añí Afganistanot añárar uggwá Rohingyar hasti, Rohingyar hasti, ji tañí kessú hotá hoil, yar de asé ziba okto Bangladec muhajir kemor mazé zalimi sullut ókkol giyói koumor uore, tañí de asé ar bordac gorí no fari nizor mujahid báiyain kuwatde inor ekkán nosiyat loi ekkán foigam laicíl Dangkurattún. Anir ze, tóile e video ore añí abar diyum, itar onora hondilla elomor mazé loiyó, intu hoi no fari duniyair halotor mazé. Tóile tañí beci cúndor gorí onora buzí faro de héndilla gorí buzái diyé. Ze tarikot niki Bangladec muhajir kemor mazé nizor koumor uore zulum gora cúru gorí felaiyó, tóile ar de asé cúfaiyóre no táke nizor koumor ziín niki mujahid kuwala de báiyain ókkol asé, ítara de asé nasihat ókkol goijjé icára icáraye. Tóile yar bade yó no maniyóre nizor koumor uore de asé onora át ókkol tular mazé, nizor koumore de asé perecani ókkol gorar mazé, nizor koumore de asé zulum ókkol gorar mazé onora lagi giyói. Tóile onora tonzim ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army tonzimore borbad gorí felaibálla buli onora de asé endilla maiyafuain ókkolore banai aní, falana ókkolore banai aní, héen goríyore de asé onora ki goijjíla? Muhajir kemor mazé beci oktisar ókkol goijjíla. Hiyar bade iín ó no fari nizor maa boinainor uore de asé endilla zulum goijjó, ze zulum niki honó uggwá mucrike no goré. Falanare hána dibi né, dosalanare hána dibi né, falana goribi né, enko enko de asé onora ki goró, zulum ókkol gora cúru gorí di felaiyó. Tóile zulum ókkol gora cúru gorí di felaiyó de yíanottún koumor dilottún, koumor nozorottún onora giri giyó goi de, onorar hálak ói giyó goi de. Tóile koumor meherbani hoó de íba beci boro hotá. Onora koumor meherbanire loibálla kucíc no goró ze. Ji añárar hasti ókkole Kuranor ayatore foriyóre onorar doroja mazé rakér, e ayatore dua onora ki no maniyóre onora de asé nizor monmani ziba suluk asé íba gora cúru goijjó. Tóile yar bade akéri, korib thaimor mazé yó onora ziyán niki hálot ókkol dahá giyé, tóile yíanor mazé yó onora kiyóre taawun gorór, ziba zalem Buddhist asé, Buddhist ibare de asé onora taawun goríyore onora Arkanor zobinor hókore tuaibálla endilla hálot ókkol goijjó. Eçé yó beca beci añárar Rohingyalla mozbut boni tái fare de endilla fighter báiyain ókkol cóhid ói giyé goi. Ene ze Onorá dase luksán gorót accíla de. Onorá luksán gorót accíla de koumor namor mazé tonzimoré kára goríyaré onorá dase ki goijjó? Luksán gorót aiccó de. Yar ageyó accíl, ehóno gorór. Onorá yar ageyó goijjó luksán, ehóno luksán gorór, hontará goródde, zibá niki tonzimor namor uore pokori táikke, dóri táikke, iíne goródde ze. Ze añí unóre nohoóir, zin niki armi ókkol asé, mabur ókkol asé, añí itaráre hoóidde no ze, onorá báiyaindóre hoóidde no ze, zin niki fighter báiyain ókkol asó, Arkanor zobinolla bóli mujahid boinno de báiyain ókkol asó, onorá hoóidde no ze. Zin niki onoráre hókum gorér, onoráre sibi dórer, onoráre nargazai dórer, itaráre hoóidde ze. Añí ze, tóile ze báiyain niki híntun alok óiyaré muhábbot, zar niki hári no fari, dóri no fari, tóile e zagat táki ziyán saccái asé, yiánor mazé góille goi, onoráre beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Tóile koumor meherbani hoóde íba, koumor muhábbot hoóde íba, fon rakón beci zoruri. Koumor naguwari uiththé de óite gile, koumor naforot uiththé de óite gile, hálak one no, onorá nize nize buzí zo. Ze thaimot 2021 olloti, 19 olloti Abu Hába e hákkana ARSA Arkan Rohingya Salvation Army re dase maitto zor, tóile gireftar óiyo, rahám gorí dase eri diyé, tóile onoráttu zodi héndilla muhábbot asé de óite gile, aiyó Arkanor zobinor mazé ARSAr mehénot ókkol sogái, ARSAr hálot ókkolor sogái, zobinot góliyaré buzógai, baade ARSA Arkan Rohingya Salvation Armyr cekayatore goijjó báiyain, ARSA tonzimor kaidin ókkol asé de hín, endilla gorí goille de no, nizor koumor honókkada adolot aní no fare de endilla sáte goille de no, ARSA tonzimor maincóttu zodi elóm hom asé de óite gileyó, tóile ARSA tonzimor maincóttu zodi onorár siyasotor ofuron fodde óite gileyó, onorár siyasot ín eçé dogái, elóm ín eçé dhalogái, hénko hénko añár amire, Amirul Muminin, Commander in Chief Abu Ammar Jununi sáfe asé, hár thaimor mazé, hár sekenor mazé añára Rohingya zati muntu dase hoi hoi accíl ze. Añí ze, tóile onorá inor dase ki no goró? Rahámot kalla goijjé añáre, añár uore korom kalla raikké, en hoiyaré tuáñra ki goijjó? Ai Bangladec muhajir kemor wala hoito saliyóre guzori hánani aiyé, guzori hádani aiyé, onorár zin niki Bangladec muhajir kemor mazé hálot ókkol goijjó, inor hádani aiyé, hádani aiyé, háre buzáiyum, nizor koumor, nizor koumor hálotottún óizar, háre buzáiyum, dorbedorore buzáiyi, dorbedore ziyán niki tarattún fosón lage, ziyán niki tara buzái zaner, ziyánor niki buzá asé, yíanor uzu héngoiyóre holla ekkená gorí muúmikká ane, tóile arekdá uttú arekkada hálotore di, tóile Rohingya koum hodibad asé borbadi nozoror mazé direct aní di félaiye fura duniyar moiddé. Tóile Allah subhanahu wa taala hóde híba fare, mozlum hóde híbar sukor faní zeçé foijjé héçe fana, mozlum hóde híbar sukor faníre zoraibálla kucíc goijjé de óite gile, tóile duniyai nozor aliyar dekó, onora dekí zor, mozlum hóde híbar sukor faní, onora suke dekí zor ze. Mozlum hóde híbar sukor faní aijja ho tarík? Aijja 19 tarík. Mane ze 19 tarík aijja. Tóile 19 taríkor hálot tán só, 18 taríkor hálot tán só, ze zobinor mazé niki mozlumor sukor faní zoraiye, mozlumore dusra jenosaid goijjé, só, onora buzí só, Allaye hók hóde híyanore, hók hóde híyanore beci fosón goijjé, hók hóde híyanor sáte Allaye hámica asé, taawun goijjé. Yián óilde ki, mane ze mor Rohingya zati bái, toi Allar Maalulor muktasar taarif gorí, muktasar inor aksam boyan goijjum, aksam inore tawdih goijjum, muktasar aijjar dorse dur, aijjar boyan dur. Toi illot hoda onora buzo, ziyan Maalul